Žiri koji je radio u sastavu dr. Zoran Đelić, predsjednik, dr. Dragana Doresko, članica i Biljana Puškar, članica, izabrao je u najuži izbor za najbolju ljubavnu pesmu sljedeće pesme. Pesmu Voda, Anje Trgujević, koja je objavljena u knjizi Od svetlosti i prašine, Umjetnička akademija Istok Knjaževac, krajem 2014. Pesmu Ime duše, Bojana Jovanovića, koja je objavljena u knjizi Ponovna rođenja, Prometej Novi Sad 2015. Pesmu Duša koja stremi, Nikole Strajnića, koja je objavljena u časopisu Zlatnog reda, januar-februar 2015. Pesmu Šeherezadina nova koreografija Milice Lilić-Jetimijević, koja je objavljena u knjizi Partenon zvezdama zima, Arka Smedereva 2015. i pesmu Dragi Milene Marković, koja je objavljena u knjizi Pesme za žive i mrtve, Lom Beograd 2015.